Muqleɣ iles-iw yettrejrej, taṣart-iw ad ttazeɣ, ayɣer i tezgel? Asmi yezrin ussan i di-teɛreq, a tasarut-iw tt-yufan ur d as-tlaq. D nekk i d imawlan, mačči d lḥeqq. Ttxil-k, ma ur s-tgiḍ leḥsan, ḥader ad tɛelleq. Lemmer zmireɣ ad d-uɣaleɣ, ar ɣur-m ad d-zziɣ, ṣṣar-iw ad t-id-rreɣ, ad kem-rreɣ d ureɣ, ad s-timẓideḍ ad timɣureɣ. Deg-m ad fsiɣ, di rric ad nfufdeɣ, yis-m ay imun anebdu. Ad ddexxan deg-m ad ffɣeɣ, kemm ad as-lafuɣ. Ar isina ad awḍeɣ, fell-i cfu. Ad iɣed ad kem-id-ččeɣ, tirgin d ussu. Ur mazal kem-mlileɣ, ad nemyettu. Ruḥ ttu-yi, anef-iyi, xḍu-yi, beɛd-iyi. Ɛyiɣ deg-m, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Lemmer zmireɣ ad as-rreɣ lḥedd i tmusni, d amusnaw ad uɣaleɣ, ad tili mačči akka, ad tili ad imɣureɣ, afriwen igenni, uqbel ad rseɣ ad mayseɣ, ur ttamneɣ tirga. Targit tɣurreḍ-iyi, isem-iw umneɣ, ur kem-ɣaḍeɣ tesruḍ-iyi, ur ssineɣ. Targit texḍaḍ-iyi, nekk i ttamneɣ. Acu am uɣeɣ tanumi, ur zmireɣ. Ruḥ ttu-yi, anef-iyi, xḍu-yi, beɛd-iyi, ɛyiɣ deg-m, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-nwen Timmuzɣa mebla tilas. Bonsoir à toutes et à tous. Vous êtes bien sur les ondes rebelles, les ondes de Radio Canut, l'émission Berbère sans frontières. Ad ɣ-tsellem dagi di temdint n Lyon, yakk temdinin i s-d-izzin, s ttawil n ṛṛadyu sur 102.2 FM. S ttawil n l'internet, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, sur www.radiocanu.org. Ass-agi, ahil, tadwilt, i ddemma inelmaden neɣ les étudiants i d-yusan di tmurt, aṭas yid-sen dagi yeččur uxxam, un point ulac même pas anda ad qqimen. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, ad nɛeddi fell-asen, ad sen-nefk awal, ameslay. Ass-agi, ad sen-t-nefk akk di tedwilin d-iteddun. Win yebɣan ad d-yawi kra à la radio, ad s-nini ansuf yes-k. Ad s-nini ansuf yes-k, mreḥba yes-k, tiwwura llint i yal yiwen, i yal yiwet i yebɣan ad d-yas ar tedwilt ṭul useggas. Ad s-nini dɣa azul fell-awen. Ilaq ara d-nini ɣef tikkelt parce que ad sɛuẓẓgen ddunit. Azul fell-awen. Voilà, il y en a beaucoup. Allez, on commence. Allez, Karim, allez. Azul a Karim. Azul fell-awen. Ad s-nini i wid i d-yurganizin ccɣel-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Ass-agi atan nemlal-d ɣer ṛṛadyu-agi. Aql-aɣ acḥal yid-neɣ dagi. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ ɣef leqdic-agi txedmem akkagi ɣef lǧal-nneɣ. Ad d-iniɣ diɣenna akk i yimeddukal, akk i ɣ-d-isellen diɣenna, i wid i ɣ-iɛawnen, ama s lbeɛd, ama s lqerb, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Diɣenna, bɣiɣ ad sɛeddiɣ, ad ssiwḍeɣ sslam n Daglaw akk i les Algériens. Bla ma nettu ṣṣḥab Tizi Wezzu, Bgayet, Aqbu, ad ssiwḍeɣ sslam-iw diɣenna akk i yimeddukal-iw akk i yi-iɛawnen belli wwḍeɣ-d ar dagini. Bla ma ttuɣ diɣen tawacult-iw, i yemma, i baba, i uxxam akkit, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Karim. Ad nuɣal ɣef ẓelmeḍ, allez. Azul fell-awen. Voilà, ad wen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi txedmem tajmilt-agi. Tessemlam-d les étudiants irkelli. Alors, aql-aɣ dagi, une bonne initiative. Alors, nemyussan akk dagi, on va s'entraider et tout. Et voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, afud igerrzen, afud igerrzen, ncallah. Ṣaḥit. Tanemmirt. Allez, ur zegger ara, xaṭi. Waḥid. Allez, Zahwa, azul. Azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen akk ar dagi. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'invitation-agi-ni. Surtout keččini, Monsieur Ali. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal akkagi gar-aneɣ. Wa yettɛawan wayeḍ. Ad wen-d-iniɣ afud igerrzen, ncallah. Merci. Tanemmirt-inem. Waḥid. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi n-tɛerḍem akkagi, akk nekkni d les étudiants-agi aql-aneɣ di Lyon dagi. Ncallah ad nettemɛawan, akkagi neqqim akkagi ad nettemɛawan, ncallah amek i nɛiwnen aseggas-agi, ncallah aseggas wayeḍ ad naf les étudiants ad d-ileḥḥun. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa yakk akken ma tellam. Alors, ad nessaweḍ sslam ameqqran daɣen i ṣṣḥab Tizi Wezzu, Bgayet, l'Algérie akken ma llan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Waḥid. Mačči ḥaca imaynuten i yellan dagi, llan aussi les anciens i iɛeddan aṭas n tikwal dagi, tura leḥqen-d wiyaḍ. Donc, iswi n temlilit-agi d lemɛawna-agi fi d-tudreḍ, tiwizi. Ad d-nesmekti kan les étudiants de Lyon, les étudiants de Lyon, d amedya, c'est un exemple, ilaq ad ilint di temdinin nniḍen, imi tella une solidarité igerrzen aṭas, aṭas gar les étudiants, ttemɛawanen, yadɣa mi ara d-leḥqen akkagi ijdiden, ttɛawanen-ten, les démarches-nsen, d wayen nniḍen, di tazwara. Mustafa, azul fell-ak. Mustafa, d win i tessnem dagi yid-neɣ. Azul Ali, azul imsefliden, azul inebgawen-nneɣ. I tikkelt nniḍen, nemlal-d dagina, am useggas iɛeddan, i wakken inelmaden-agi zrin d-iwwḍen ɣer temdint n Lyon, la plupart deg-sen n Leqbayel. Ad sen-nini ɛeslama-nwen. J'espère ur ken-ixuṣṣ wara. Mi ara ken-nɛiwen, neẓra belli les moments imezwura weɛren aṭas, nɛedda akk seg-sen. Donc, ɛeslama-nwen, truḥem-d ad teɣrem, bien sûr, ilaq ad teɣrem. Ma yella wacu ken-ixuṣṣen, aql-aɣ dagina. Mustafa, se sont bien installés ass-agi parce que grâce à vous, kunwi i yellan dagi déjà ilindi, s l'ilindi, ma nenna-d déjà mi nemmeslay dihin, nenna-d dɣa keččini, Raḥim, Kamal, Yasin, Massi, d wiyaḍ, yakk teḥdayin nniḍen, grâce à vous, la solidarité continue. Les étudiants ufan iman-nsen, ufan afus lemɛawna sɣur-wen. Ad nuɣal ar Dihya, azul a Dihya. Azul fell-awen, akken tettmalam irkelli dagi di Lyon. Ɛeslama-nwen yakk, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik aṭas, aṭas a Dda Ɛli, ma tessemlaleḍ akk dagi, nemyussan akk nekkni s les étudiants n Leqbayel. Ad k-cekkreɣ aṭas, aṭas. Ɣef temlilit i ɣ-tessemlaleḍ da. Ad ssiwḍeɣ sslam i wakk les Algériens llan di l'étranger, surtout Lyon 2. Akk les Algériens, bien sûr, llan Lezzayer. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw mliḥ, mliḥ, ṣḥab Tizi Uzzu, surtout ṣḥab Tanda. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw i twacult-iw ɛzizen aṭas, aṭas, yemma d baba, et surtout gma. Tebda-d la nostalgie. Gma ameqqran Ṛedwan, surtout gma ameqqran, di ṣaḥit. Tanemmirt a Dihya. Nuɣal, si, si. Awal kan, ulac uɣilif. Azul fell-awen akken ma tellam akk dagi, les étudiants dagi di Lyon. Ɛeslama-nwen akk, aql-aɣ d ijdiden. Plaisir mi d-nufa akka Dda Ɛli, ɛawneɣ akk akka cwiya. Ad d-ittorganizi quand même, i ɣ-d-isnejmaɛ, nettemẓar dagi, c'est quand même, c'est une occasion, bnadem ad nemyussan, ad nemɛawan cwiya cwiya. C'est un point de départ, swayes ad nemɛawan et tout. Tanemmirt. Sslam akk les étudiants, akk les Algériens, d wid yessaramen ad d-asen aseggas wayeḍ ar dagi ar Lyon, ncallah. Ad afen Dda Ɛli ad ten-iɛawen. Tanemmirt-inek. Aṭas i yellan, une cinquantaine d'étudiants ass-agi, ad d-nuɣal akkagi cwiṭ ar ɣur-sen, ad nesɛeddi yiwet n tezlit u ad d-nuɣal. lxir ad d-yuɣal i deg tarwa n Murnak, samaḥ Allah. S idammen n wid yemmuten, lxir ad d-yuɣal i deg tarwa n Murnak, samaḥ Allah. Ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ Allah, Allah. Ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ. Tafsut useggas aṭas, lxulafa yegzem rṣaṣ, iferden ttejra iḍelli Allah. Lweqt yefsan deg meɣres, deg ubrid yeɛfes, uḍan merxas ur neswi Allah. Ssaḥel qḍeɛ lǧerras, d kunwi i iɛeddan fell-as, lexlaṣ labud ad yili Allah. Ssaḥel qḍeɛ lǧerras, d kunwi i iɛeddan fell-as, lexlaṣ labud ad yili Allah. Allah, Allah, ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ. Allah, Allah, ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ. Allah, Allah, ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ. Allah, Allah, ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ. Allah, Allah, ass-a ad yili ur d-teggra deffir tikli deg tarwa n Murnak, samaḥ. Allah, Allah. Ad nuɣal ar inelmaden nniḍen, ad sen-nefk awal, ad sen-iniɣ-d ṭuqqten ass-agi, aṭas yid-sen i d-usan Radio Canu, i wakken ad mlilen, ad myussanen akteṛ, ad sen-nini Arezqi, azul Arezqi. Azul fell-awen. Raziq. Raziq, akkagi Raziq, azul fell-awen. Bon, c'est un grand plaisir aujourd'hui de se retrouver ici. Alors, je suis nouveau ici, j'ai presque 2 mois et deg umezwaru, ssineɣ ḥetta yiwen, c'était difficile, mais avec le temps, alḥemdullah, aql-aneɣ dagi, nettemsefham, wagi yessenɛat i winna, mais les procédures et tout ça. Et très gentil pour Ɛemmi Ɛli, voilà, Allah ibarek, il nous a aidé beaucoup. Alors, ass-agi nemlil dagi pour se rencontrer et échanger des idées, et voilà. Acu yellan meḥsub de plus spécial, c'est de décrocher des buts et l'avantage, c'est que kul yiwen dagi yesɛa des informations précieuses, ça pourra nous aider pour continuer nos études. C'est le but de la rencontre. Voilà, voilà. Et j'espère que à chaque fois, nemlil dagi, on va rendre s amkan-agi, Canu Radio, voilà, c'est D ayagi d acu ara d-iniɣ, mais c'est très gentil. Raziq d acenwi, c'est pour ça i d-yufa iman-is ma d-yettmeslay aṭas s teqbaylit. Mais yessen très bien taqbaylit. Alḥemdulillah, enfin. Parce que mezwar nniɣ-as ur ssineɣ ara ciṭuḥ taqbaylit, parce que, enfin, ttrebbaɣ di Lezzayer et tout ça, mais malheureusement, c'est un grand problème, parce que les parents heddren s teqbaylit, mais nukni, la nouvelle génération, nettarra s taɛrabt. À force, à force, peut-être la langue, elle va être oubliée, je sais pas, j'espère qu'on va progresser. Bac ad ttmeslayeɣ, d ayagi. Ad tettmeslayeḍ akken ilaq. Tanemmirt-inek. Très bien, voilà, tanemmirt a Raziq. Bla mzeyya, merci, c'est très gentil, j'espère qu'on soit à la hauteur. Voilà, tanemmirt-inek. Allez, tiḥdayin, azul. Azul fell-awen, nekki d Asiya. Ruḥeɣ-d ar daya ad kemmleɣ les études, aql-in di Lyon 2. Ass-ayi nejmeɛ-d akk waḥid les étudiants, akked ɛemmi Ɛli. Nejmeɛ-d ar daya, nbeddel les idées, ttɛawanen, llan les anciens étudiants déjà d-ifkan beaucoup de conseils. Nesfaydi-d deg-sen mliḥ, mliḥ, ɛṭihen ṣṣeḥḥa. Ncallah, nekkni daɣen ad nizmir ɣer le futur, ncallah, ad nɛawen les étudiants i d-iruḥen, ad nesɛu l'expérience, ad sen-d-nefk les conseils deg wacu ad d-sfaydin, ncallah. Ad sen-d-iniɣ merci beaucoup, merci ɛemmi Ɛli i ɣ-iɛawnen. Ncallah ad nreysi akk dayini. Tanemmirt a Asya. Tanemmirt toujours, tajmilt tettuɣal i yinelmaden i yellan dagi sur place, à l'instar de Yasin, azul fell-ak a Yasin, i iɛawnen aṭas, aṭas, d netta i d-ileḥqen. Azul a Yasin. Azul Ɛli, azul i wigad akk yellan dagi, azul i wigad d-yeslan s la radio Kanu. Ad cekkreɣ Ɛli Belkadi pour cette initiative, une belle initiative pour rassembler tout le monde, en l'occurrence les étudiants qui d-yettawḍen d ijdiden. Sinon, un grand remerciement aussi pour Radio Kanu qui nous donne l'occasion de faire de telles rencontres. Donc, j'espère que wigad akk yellan dagi, ils auront pu s'en sortir. C'est pas facile, genre, c'est comme nouveau étudiant, bah, c'est un peu difficile. Mais on est là pour vous aider, donc, pour vous aider avec des conseils, avec une aide financière si, et j'espère que vous allez réussir dans vos études parce que c'est votre but. Donc, afud igerrzen et bon courage pour tout le monde. Tout le monde reste, Yassine, ça fait au moins 5 ans qu'il est là pour les autres. Chaque année, il est là pour les nouveaux arrivés. Tanemmirt-ik a Yassine, aṭas, aṭas. Nessaram ad ṭṭuqten di tmital-ik, xaṭer llan wigad i d-nettaf dagi aseggas ɛamayen, mbeɛd wa iruḥ, yal yiwen d acu i t-yewwin. Yassine, kra imeddukal-ik, ça fait au moins 5 ans qu'ils sont là pour les autres. Tanemmirt-ik a Yassine, tanemmirt aṭas, aṭas. Ad nuɣal ar fell-awen, di tazwara, ad s-iniɣ tanemmirt Radio Kanu, Dda Ɛli, yefkan akka tadwilt ad d-nini gar-aneɣ. Nekkni d isdawayen ijdiden dagi à Lyon. Ad s-iniɣ tanemmirt ula les étudiants i d-yusan ass-agi s waṭas. Nufa-d wid i ɣ-iḥuman, nufa-d Radio Kanu, Dda Ɛli, nufa-d ukarrac-agi, kul wa ak-d-yefk, wa ak-d-yefk un conseil, wa ak-d-yefk ak-iḥami, wa soit c'est une aide financière, neɣ une aide logistique, amek i s-qqaren. Ccɣel ur ɣ-ǧǧin ara, tanemmirt-nsen, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Allez, on enchaîne. Mselxir fell-awen, azul. Am wid yellan deg, am wid d-isellen, d amalal. Bon, je m'appelle Arezqi Joudi, la région n Mafouda. Newweḍ-d dagi, c'est des nouveaux étudiants. Aql-i qqareɣ di Lyon 2. Yewɛer ciṭuḥ lḥal dagi, ṣṣeḥ yewɛer, mais aṭas n ṣṣeḥ wid nufa akk dagi ɛawnen-aɣ. Ncallah, ula nekkni ad nɛawen ijdiden di Tunis ar zdat. Nqeṣṣer ciṭuḥ ass-agi. Nufa nqeṣṣer ɣef wayen nexdem, peut-être l'année prochaine ou des années i d-iteddun. Ncallah, ad nreysi, ad nelḥeq lebɣi-nneɣ, kra n les étudiants d-yusan s zdat, yettgaliri ara, ad yaf toujours yella wa t-iɛawnen dagi, yella wa t-iḥamin, soit anda yas, neɣ les conseils surtout, Surtout f lekwaɣeḍ irkelli, atan ineggura akka ttdemandi xilla lekwaɣeḍ, xilla l'exigence ttdemandi. Akken ad tili l'étudiant dagi, ncallah, ad nerr irkelli. Ad nexdem ayen umi nezmer, ad d-yefk Rebbi sslaḥ. Lḥaǧa, peut-être mačči ilaq ad t-id-iniɣ, mais bon, c'est un, mais ad d-yefk Rebbi ccfa. Il a eu un AVC dernièrement, ça fait un mois. Il s'appelle Djoudi Houcine, l'ancien maire de la mairie de Makoula. Ncallah, ad d-yefk ccfa. Arezqi, awal ɣur-k. Arezqi, salut, c'est Friḥa, c'est ça ? C'est ça. Je commence à connaître les étudiants. Azul fell-awen, cekran Radio Canut, Monsieur Belkadi Ali, ad nec ass-agi dagi, wakken ad nemlil entre les nouveaux et les anciens étudiants dagi temdint n Lyon, pour le but d'échanger beaucoup d'informations sur les démarches et la vie ici, la vie d'étudiante. Cekreɣ aṭas, aṭas wid d-yusan sagi, aṭas yid-sen. Ad hedreɣ sslam-iw temdint n Friḥa spécialement, la famille Ḥamuni, i kul Leqbayel merra anda llan, dagi di tmurt neɣ di Fransa neɣ di tmurt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Allez, nkemmel. Azul fell-awen, aql-aken yid-wen Samir si Tizi Wezzu, exactement si Lɛerc Iḥesnawen. Ad nfaṛes tagnit, ad nsellem fell-awen akken ma tellam s umata. Ass-agi, lḥemdullah, aql-aɣ nemlal-d akked watmaten-nneɣ, akked tyessetmatin-nneɣ, kul yiwen seg wansi, wa Tizi Wezzu, en général. Llan si même si Bgayet, lḥemdullah, aql-aɣ nemlal-d am akken d yiwet twacult dagi. Nemɛawen akka cwiya, kul yiwen yefka-d tikti-ines, wa d ṛṛay-is, kul yiwen acu i yesɛedda. Ur, lḥemdullah, yeɛni, surtout les anciens, ass-nni tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Bon, annect-agi kan, imezwura-agi d-ihedṛen, Allah ibarek, kan, nnan-d akk annect-aya. Ṣafi, nekk ad d-iniɣ ayen nniḍen, iselmaden-agi yebɣan ad d-asen tura aseggas nniḍen. Ilaq ad ẓren yiwet n lḥaǧa, Fransa-agi mačči d tinna, amek i s-qqaren ṣṣḥab zik, mi d-nufa dagi i yettruḥun ar Marikan, qqaren-as le rêve américain. Dagi di Fransa, uḍar, ma ur teskireḍ ara f yiman-ik, ma ur tesɛiḍ ara iɣallen, acu ak-d-iniɣ, yewɛer. Ṣafi, yeɛni, mačči ad désespérer, mi akk-nniɣ di la réalité. Ad ken-weṣṣiɣ, ma d-tasem, seqsit mliḥ, mliḥ. Atan tesɛam akka la radio-agi, lḥemdullah, ttawil. Tzemrem ad tesmeḥsisem, ad tesseqsayem akk. Mais renseignez mliḥ, mliḥ, akken azekka-inu ur tettuɣalem ara di les problèmes nniḍen. Lmuhim, acu awen-d-iniɣ nekk, di taggara ad d-hduɣ sslam-iw i yemma ɛzizen aṭas, aṭas. Ad s-iniɣ ad kem-yegg Rebbi, ncallah. Nniḍen, atmaten-iw akk, ncallah, ad sen-hduɣ akk sslam. U tanemmirt-nwen, ncallah, d lxedma ara idumen. U ncallah, siwa lferḥ ara d-yilin. U je vous souhaite que de la réussite, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Samir, ad d-nuɣal akka gar inelmaden nniḍen mi tɛedda tezlit-agi. Ma d rṣaṣ i yeqqen, aql-i ur mmuteɣ ara, d lehlak i yi-d-xelqen, ur yi-sliɣ ara. Ma d rṣaṣ i yeqqen, aql-i ur mmuteɣ ara, d lehlak i yi-d-xelqen, ur yi-sliɣ ara. Am yeggulen ad iyi-ssimsen, ula di lmut-a, semmḥeɣ-asen, semmḥem-asen, ur ten-ttuɣ ara. Semmḥeɣ-asen, semmḥem-asen, ur ten-ttuɣ ara. Ruḥeɣ qrib am-niw yuslen di lbaṭel. Qrib d ijel. Ruḥeɣ qrib am-niw yuslen di lbaṭel. Tmeṭṭut-iw tsafer qrib d ijel. Rriɣ aɣer ibɣun iṣar i Leqbayel. Ma d kumiṣar neɣ ǧadarmi lɛar sin iɣil. Ma d kumiṣar neɣ ǧadarmi lɛar sin iɣil. Ttagadeɣ gma ad iyi-iɣder, ttagadeɣ gma ad iyi-iɣder. yeɣder, sagi tebna sidi wa yeḥḍer, sagi tebna sidi wa yeḥḍer. Mi yesla tsuda, ffɣen berra, di tmeṣqan n Ǧerǧer, yennayer ad tsuɣ, rway sidi jemɛa, ɣaytnaɣ leɛmer, yennayer ad tsuɣ, rway sidi jemɛa, ɣaytnaɣ leɛmer. Ǧǧet tmurt-iw temsed tafat, ǧǧet tmurt-iw temsed tafat, xsit leɛmer-iw qqlent tuyat, xsit leɛmer-iw qqlent tuyat. Tamaziɣt tban, iserreḥ-as zzman, xesḥercet ɣur-wen, a widak yeɣran, ifassen i yimeɣban, sisdget taswat, widak yeɣran, ifassen i yimeɣban, sisdget taswat, a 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 widak yeɣran, ifassen i yimeɣban, sisdget taswat. Ur tuɣalin. Xelleṣ adrar s idammen-iw. Xelleṣ adrar s idammen-iw. Ad yeqqim later-iw, xas deg wul ara d tfeḍ. Wid yettganin di lmut-iw. Wid yettganin di lmut-iw. Isem-nsen isem-iw kul tizay d lmedina. Aṭas i ǧǧiɣ si lḥeqq-iw. Ay muqleɣ seg lxaxel. Tɣedli ɣef nnif-iw. Ufiɣ wigad yesxewḍen. Xas yeǧǧa lǧehd iɣallen-iw. Mazal ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq, ad d-slen. Leɛmer-iw, ad nuɣal ɣur-wen, d inelmaden, aṭas i yugin, mačči ugin, setḥan ad d-ɛeddin, ulac uɣilif. Allez, Ḥamani, ma d-nini Ḥamani, ma d-nini Ḥamani di Radio Canut, d isem i yettwassnen aṭas, aṭas. Imi un certain Ḥamani Youssef, un ancien étudiant dagi, il a laissé des très, très bonnes empreintes, yeǧǧa later-is aṭas, aṭas dagi, ama di leqdic la radio, ama di leqdic di tiddukla-nneɣ. Nettsellim fell-as aṭas, aṭas. Ass-agi atan di Lkanada, ahat yeqqim dagi kra n 5 iseggasen. Gma-s, il est là, Ɣani, azul fell-ak. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, igad i ɣ-d-isellen ɣef lemwaji n Radio Canut, ama dagi di Lyon, ama berra di Lyon. S-nini merḥba yes-wen i yimesdawiyen d tmesdawiyin d-yerzan ass-agi ɣer la radio. S-nini tanemmirt-ik, kečč Ɛli, i d-yurganizin ccɣel-agi-nni. U tanemmirt daɣen Mass Dali, d aselway n tiddukla-agi, xas akka ulac-it. Ad d-nini daɣen i merra imesdawiyen d tmesdawiyin yellan dagi, tlaq tiddukla akken ad akken ad yili, akken ad igerrez uzekka. U ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-inek a Ɣani, donc Ɣani d gma-s n Yusef Ḥamani. Azul a Raḥim, Raḥim ṣṣut-ines tessnem. Lweqt ar wayeḍ yettɛeddi-d, yettak-d afus n lemɛawna diɣen di la radio. Azul a Raḥim. Azul fell-ak a Ɛli, azul i wid aɣ-d-isellen, akken i d-yenna, yeɛni, ur ẓriɣ acu la d-aruɣ, mais akken i s-yenna Meɛṭub, s yifen usan-d, s way temlal tasa d way turew. Donc, ass-agi, am ufan nemlal-d akk daki, j'imagine, kma ijdiden, iqdimen, tadukli ad tili, akken qqaren afus deg ufus, taɛkumt iẓẓayen ad tifsus. Donc, j'imagine que l'initiative-nnek txedmeḍ, donc, moi, personnellement, je reçois un message de ta part. Donc, comme d'habitude, chaque yal aseggas, chaque mi d-isiwel Ɛli, ẓriɣ belli yella un problème n étudiant n Leqbayel. Donc, mada bya, enfin, a wi yufan ad d-leḥqen, ijdiden i d-ileḥqen. Akken i d-ufan afus n lemɛawna, akken ad mudden afus n lemɛawna i wigaḍ nniḍen. Yal aseggas-agi, voilà, yal aseggas-agi, ça fait un bon moment. Ɣef wayagi nettcekkir aṭas lemɛawna n la solidarité des étudiants qui sont en place. Après, akken afus n lemɛawna, Ɛli, mačči ala s yidrimen, même l'information, même le guide, même psychologiquement des fois. Yiwen ad s-tiniḍ, il faut pas décrocher. Ma tlojiḍ yiwen, les débuts, ulac. Il y a les logements, il y a l'aspect financier, l'aspect logement, il y a l'aspect psychologique aussi, daɣen, voilà, donc, am ufan chaque aseggas ad tili tdukla akka, tikkelt mertayen, s yis-wen, s yis-neɣ, s yis-sen, s lɛibad akk, ncallah ad tedum tdukli. Tanemmirt a Raḥim, ad nuɣal ar umeddakel-nneɣ. Azul fell-awen, je me présente, Ɛetman Layham, d étudiant d ajdid dagi di Lyon, d aseggas-agi. Ad cekkreɣ akk wid iɛawnen, surtout le premier mois-inu dagi, ɛawnen-iyi mliḥ. Mlan-iyi-d akk amek ara xedmeɣ, imukan ara rreɣ. Daɣen ad cekkreɣ la radio Canu akked Mass Ɛli, i ɣ-d-yinvitin ass-agi ar dagi. Et on a passé vraiment un très bon moment dagi akked warrac-agi ukelli. Llan kra nessen-iten déjà. Tura nemlal-d, nɛawed nemlal, acḥal ayagi d-nemlal ara. Ça fait plaisir ukelli. Daɣen nessen kra akkagi, c'est des nouvelles connaissances daɣen. Allah ibarek akk, d arraw n tfamilt ukelli. Donc, bɣiɣ ad sɛeddiɣ sslam-iw qbel imawlan-iw, ẓriɣ ma i d-sellen ara dagi, yemma, baba, weltma akked gma, gma atan daɣen, netta atan daɣen yebɛed. Bon, ad ken-cekkreɣ akk. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍem ar dagi ass-agi. Tanemmirt-inek, ad asen-iniɣ tanemmirt i les étudiants umi tefka tegnit neɣ teswiɛt ad d-asen ass-agi, d aḥric d'ailleurs ameqqran deg-sen ur d-usin ara ass-agi, imi nnan-d ad ɣ-tessurfem, imi sɛan leɛḍer. Ad nesɛu tugniwin nniḍen wakken ad d-nemlil akteṛ, wakken ad ndukkel akteṛ, ad nqabel akk uguren i d-ttemlilin inelmaden. Nuɣal ṣṣut n teḥdayin, azul. Azul. Azul Ɛli, azul fell-awen akken ad tmalam. Di tazwara ad k-d-iniɣ ṣaḥit i kečč, ɣef d-iɛerḍen ass-agi ar dagi. Sina ṣaḥit d ameqqran i Mustafa, leqdic-ines. Ad d-iniɣ ṣaḥit i kra n win iɛawnen dagi, s kra n win iɛawnen i tmurt uqbel ad d-aseɣ ar dagi. Bon, qqaren-ak, ma d uqbel ad d-asen les étudiants ar dagi, qqaren-ak iwɛer mliḥ, d ṣṣeḥ iwɛer mliḥ. Iwɛer ma yili ad d-taseḍ ɣer tmurt anda ur tessineḍ ḥedd. Mais bien sûr, ccɣel anda ma truḥeḍ ma llan Leqbayel, ṣafi ḥṣu belli ur tettiliḍ ara weḥd-k. Ṣafi, s-nniɣ i kra n win yebɣan ad xedmen les démarches wakk ad yas ar dagini. Xas malgré ur tesɛiḍ ara amdan ad k-iɛawnen, mi ẓer Rebbi ma d-tawḍeḍ ɣer umkan ad d-tafeḍ quand même win ad k-iɛawnen. Donc, lḥaǧa ṣṣraḥa ma ttemyafaden, ttemɛawanen. Bon, ad k-iniɣ tanemmirt abrid nniḍen, ad d-iniɣ tessiwḍeḍ sslam uxxam-nneɣ, s-nniɣ tanemmirt-nwen ɣef wayen akk i txedmem uqbel ad d-aseɣ ar dagi, armi d-usiɣ ar dagi, ad d-iniɣ tanemmirt i imeddukal-iw i yi-iɛawnen aṭas, le groupe-nneɣ, wid ukud ɣriɣ irkelli déjà, s-nniɣ cedhaɣ-ken aṭas, aṭas. Ṣaḥit, merci beaucoup. Tanemmirt-inem. Ad nuɣal i Yenna-yas Axel, keččini di lcollège i teqqareḍ, di lycée, voilà, Axel. Riḍa amecṭaḥ. Riḍa amecṭaḥ. Azul fell-awen. Tanemmirt-nwen ɣef tiɣri i ɣ-d-tɛerḍem akka ar dayini. La Radio Canut, tanemmirt-ik a Mass Ɛli. Tanemmirt-ik a Ɣani i d-yessawḍen le message. Bon, nekk Mexluf Ḥemmic, akken i s-neqqar s teqbaylit Lḥusin, Mexluf Lḥusin, si lǧiha n Sedduq di Bgayet. Neɣ di Lyon, c'est la première année de l'année. Tamurt n Ccix Aḥeddad. Akka, tamurt n Ccix Aḥeddad. Aql-aɣ dayini nettkemmil leqraya-nneɣ. Nekk ar tura ḥusseɣ ara iman-iw di lɣerba i lliɣ. Ar tura mazal-iyi ccɣel d mi ṭuṭar da ttmagareɣ-d Leqbayel s ttreḥḥiben-d yes-neɣ anda ma llan, anda nruḥ ad nečč, anda nruḥ ad ngen. Ur d-ufiɣ ara uguren d imeqqranen. Ḥawel iyi-ɛawnen, 2 mois i login déjà. Ɛṭi-ten ṣṣaḥa mliḥ mliḥ. Daɣen dayen nufa-d tiktiwin tijdidin, nufa-d kra n leɛfayes tijdidin ur nesli ara akka s-yisent. Ama côté l'administration, côté les droits n dayla-nneɣ ur nessin ara amek ad nawi. S tdukli-ayini, s tɣimit ay d-neqqim akka, yesɛa swayeɛ-ayini, ɣas akken lweqt-ayi meẓẓiy, mi nesfaydi-d ḥawla leḥwayeǧ. Rnu mazal d ayen yessefraḥen, d ayen yessefraḥen madam tili l'association, ad yili syndicat, les étudiants n Leqbayel, anda i sdaklen, ad d-yawin les droits n dayla-nsen, bac ad rewwsen deg leqraya n dayla-nsen, u ad rnun ad fken i tmurt-nsen, i tmurt-nsen, i tmurt n Leqbayel, ad fken bac ad d-alin, bac ad d-binen, ad nufrar di leǧnas. Ɛla xaṭer nesɛa Leqbayel anda ma llan ttilin, rewwsin akkit, mi sduklen dayla-nneɣ ad nban, ad nesɛu cciɛa, ad nesɛu lhiba gar leǧnas. Tanemmirt-inek, Yadra, ad tt-nexdem s imeslayen-agi igerrzen aṭas, aṭas, i d-yusan srid si Sedduq. Tanemmirt-inek, nessaram nniɣ-d ad nemlil di tedwilin i d-iteddun, nniɣ-d di tazwara, tiwwura llint, yal yiwen, yal yiwet ad d-yawin amaynut, ad d-yawin ayen i yebɣa dagi à la radio. Les portes sont ouvertes. Agad i yellan ur bɛiden ara ɣef le siège de Radio Canut, yellan di premier arrondissement, pas loin de la place des Terreaux, une réception à l'honneur des étudiants et étudiantes attan dagi à Lyon. Qerrbet-d, il y a à boire et à manger. Allez, je vous laisse avec Lounès Matoub. Une très, très belle voix. En tout cas, elle fait partie des plus belles voix de la chanson kabyle féminine. Ouais. Ça, c'est la première partie, Ali. D'ailleurs, je suis de Lila Hadjara, parce qu'en fait, c'était prévu une émission comme une avocate, d'ailleurs, c'est de sa famille, hein. C'est une avocate et également députée du Rassemblement pour la culture et la démocratie. Elle sera avec nous samedi prochain, ça a été reporté. En deuxième partie, ad nemmeslay ɣef tout ce qui s'est passé cette semaine. Ɣef la polémique-agi les réseaux, ɣef Yidir. Donc, ula d-yefka ṛṛay-is, voilà, tout simplement, on vous donnera la parole. Vous êtes pour, vous êtes contre. Est-ce que monsieur Yidir a dépassé les bornes ? Est-ce que, bien sûr, qu'il a le droit de s'exprimer, de dire les choses. Est-ce qu'il vous a touché dans votre estime ? Est-ce que, pour quelle raison a-t-il tenu ces propos ? Et c'est quoi les enjeux dans tout ça ? Et les enjeux, bien sûr, de la chose. Et puis, bien sûr, on ne peut pas aussi éviter cette question, pourquoi ce déferlement de haine, d'insultes, même si Yidir a tort, c'est pas une raison pour insulter. Et ça, on en parlera également. Voilà. Qesdeɣ-k-id ay d-mleɣ, ma d akka tneṭleḍ, neɣ yella deg wul. Yennayer tteddu ara xas ad iyi-yessel dayen, ɣriɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. Yennayer tteddu ara xas ad iyi-yessel dayen, ɣriɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. D acu d-iyi-ǧǧan akka teẓram tḥemdem? Terram-iyi i uẓar ma yettutqem. Tura tejmeɛ-iyi Fransa, beddleɣ lekwafi ḥelm tuxmem. Ttedduɣ ara xas ad iyi-yessel dayen, ɣriɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. Ɣas ad ffɣeɣ ad n-asleɣ nnefq lbaṭel, si lfaxur ma akken ad n-asleɣ ad d-inin fiḥel. Am akken nɣiɣ ula ɣliɣ s wis, ẓerɣ. Aṭas i tṣebreḍ, aṭas i tḥemmleḍ.